Dadi kéto awak ceningé, Cening. Apa ané ngranang kéto? Masaut Ni Kesuna. Né, né, tolih né jani, Mé, tolih. Kéné awak icangé. Uyak katih, uyak uot buka katih. To I Mbok sing sajan nyak nulungin icang magaé. Né jani, oh, genit gelah awak icangé, genit. Jani ia luas ka tukadé. Yén ia manting apa ia matunangan ditu? Kéto pesaduné Ni Kesuna. Nah, jani teka lantas Ni Bawang, tondén ia teked mencegan di natahné, saget méméné suba mamedih. "Wéh, Nyi Bawang, apa gén gaé nyainé uli semengan, Nyi Bawang? Amonto bebesan mémé, sing sajan nyai ningeh bebesan méméné." Masaut Ni Bawang. "Aduh, Mémé. Napi pelih tiangé, Mémé? Adi Mémé mamedih buka kéné, Mémé." To tolih adé nyainé. Kanti marepong uyak uot buka katih. Sing sajan nyai ngringuang, padidiné ia nyemak gaé. Nah, jani magedi nyai, magedi, icang ba sing demen ngelah panak cara nyai. Magedi, magedi nyai, magedi. Aduh, Mémé. Ampurayang, Mémé. Napi pelih tiangé, Mémé? Nah, yén kéto pangidih méméné, nah, icang jani lakar magedi, Mémé. Ampurayang, Mémé. Ampurayang, Mémé. Ampurayang kapelihan tiangé, Mémé. Kéto nyen Ni Bawang ngeling sambilanga ia magedi. Nah, ditu ia lantas ngaduang iba sambilanga ia ngeling. Nah, suba saget sanja, teked ia di alasé gedé ento. Nah, ditu ia nepukin I Kedis Crukcuk Kuning. "Cening, Cening Bawang. Nguda cening ditu ngeling sigsigan, Cening?" Masaut Ni Bawang. "Kéné, Jero. Tiang tundunga tekén mémén tiangé, Jero. Napi kadén pelih tiangé? Tiang kena pisuna tekén adin tiangé. Tiang tundunga tekén mémén tiangé. Adi kéné nasib tiangé, Jero? Tulungin tiang mangkin, Jero." Kéto pasautné Ni Bawang. "Nah, nah, nah, nah. Siap né jani cening, siap. Jani nira ngemang cening upah. Sakéwala kideman paningalan ceningé jani, Cening." Tol gotol sirahné Ni Bawang. Kupingné, baongné, limané, tur jeriji limané. Nah, ditu ia makesiab ningalin awakné makasami padeldel uyak ban aji ban emas. Nah, ditu ia Ni Bawang ngaturang suksema tekén Kedis Crukcuk Kuning. "Suksema, Jero Kedis Crukcuk Kuning, suksema." "Nah, nah, nah, nah. Jani, modé jani cening mulih, Cening, sawiréh galahé sampun peteng." "Inggih, Jero, inggih." Ditu ia lantas mulihné. Ia madunungan di pondok dadongné. Laut satua. Buin mani semengné, teka Ni Kesuna, ia lakar ngidih api ka pondok dadongné. Yéh, I Mbok, I Dija I Mbok maan emasan liu kéto, I Mbok? Baang né icang jani ngidih besik. Yén sing baang I Mbok, kelorang icang tekén jero bendésané. I Bawang maling emas, I Bawang maling emas. Nah, kéto Ni Kesuna. Sautné jani jak I Mbok. Kéné adi, dibi I Mbok luas ka alasé. Ditu I Mbok maan nepukin kedis cucuk gunung. Ditu lantas I Mbok maan paica buka kéné. Nah, yén adi jani lakar ngidih, néh, baanga maan jani adi. Tondén ia suud ngomong I Mbokné, saget sepanan Ni Kesuna ngambrés. Ngalih méméné, tundéna ia nigtig tur nundung uli jumahné. "Mé, mé, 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 mé. Tigtig cang jani tigtig, tundung cang tundung uli jumah. Apang patuh cara I Bawang, cara I Bawang." Nah, tuutina pangidih Ni Kesuna tekén méméné. "Nah, magedi nyai, magedi, magedi jai, magedi jani, magedi." Magedi lantas ia Ni Kesuna ka tengah alasé. Ditu ia ngeling sigsigan. Huh.